Maayong adlaw na sab kanyong tanan diha guys. Welcome sa akong YouTube channel Junjun Official 1.0 Buhay Bukid. So for today's video guys, sa igod ko nag-andam og tubong ni akong mga manok guys kay unyang taod-taod guys. May nang dili pa init guys, magpugas mi dito sa uman ni Lolo guys. So kay karon nga bulan guys, Mayo. Mao pay pag-uwan og tuda nga medyo nakatop gud si yuta guys kay after pila ka bulan nga waray uwan guys, perting inita tong mga panahon na guys. Ang mga tao diri sa among dapit puro gud pang hawan sa ilang umahan ang gibuhat aron nga duna sila hawan guys ug maabot na gyud ang uwan. So karong adlaw sayon kong nag-andam og tubong sa akong mga manok para nga masayuhan ako silang tubong, then aron dili pa mainit makapugas na magsugo dito sa umas akong Lolo guys. So kini yung mga piso nako diri ang naa sa gawas sa coral guys. Ako sa gipukot din hinga naa sulod sa mangga. Tulo na sila kabulan guys kay batch sa February to sila guys. So kini nga asulod sa tangkal guys. Adtong Marso ni sila nga piso tanan guys. Gisagol nako tanan mga piso. Nga na piso sa buwan sa Marso. So mao ni sila tanan guys. Batch March. So mao ni akong tanan nga piso nga nahatag sa akong mga ugang sa buwan sa February ug sa Marso guys. Kining akong mga manok nga gibuhit diri sa bukid guys, mo rin akong kalingawan samtang nagtambay-tambay ko diri sa amo ang bukid guys kay ug dili ka mag buhi-buhi og atiman og mga manok diri or mga hayop pa nimo guys, perting laaya ko diri sa bukid guys. Og kini nga mga manok na ako guys, nagsugod diri kog buhi anis pagkatinuod lang guys, usa ra gud kabuk akong ugang guys, first year high school pa ko ato guys. Gihatag ra to sa ako nga ugang nya akong gibuhi hangtod nga nidaghan. So mao ni sila karon guys, pila ka tuig ang nilabay, medyo hindaghan na gud sila guys. So after ko manubong sa akong mga manok guys, syempre kinahanglan ako mga tos pag umahan sa akong Lolo guys kay nagsugod naman siya tudling dito guys. So ingon ani ra din trabaho na mo diri sa among bukid guys, kinahanglan nga muliho ka aron nga doon na kay ma-harvest pag abot og pipila ka bulan kay og dili ka mulihok diri guys. Mapas mo ginang bitok nimo guys. So si Lolo na niya guys. Senior na siya. Mudaro lang gihapon na medyo dako-dako gud nilang umahan diri guys kay sulod sa pila ka bulan nga waray uwan guys. Sige lang gani sig dinaruhan bisag init kayo guys hangtod nga nakahawan bisag dako-dako guys. So ako nang nagpugas diha guys. Ing ani oras sa pagpugas guys. Ang do na ni tigmo diri sa mo guys nga naglakaw kuno nagdanghag nagsigkuot sa bangag mo ni sa guys ang tigo guys nagpugas og mais. Kay sa inyong kita diha guys nagduko ra gud na sa sigig. Murag danghag kayo magsig duko-duko nya nagsigig butang sa mga tibok sa mais da yuta. Ako pa lang sa nagsugod hagpugas guys kay ang ako makauban do na pay mga trabaho sa ila kinahanglan pinilang humanon. Ug nga kay ako sayo man gud ko naglihok guys maong una kong nakaabot diha as pugsanan ni Lolo guys. Kinahanglan ra po na siyang sundon pagpugas guys kay tingalig mo init kuno niyan apong taod-taod. Mauga na po ng tinudlang nga kinahanglan gud nga pagtudling kinahanglan na ay mo sunod og pugas. So medyo dako-dako na gid ko agi diha guys. Ug sa pasaday guys, kining among giugman gayuta diri guys. Kini among gipuy ano kining giumas sa akong Lolo dili gyud ni amo asa guys. Nagtinan tra gyud kasagaran diri nga mga tawo guys kay ang tag-iya ani guys. Wala man diri sa among dapit. So kami nga mga nagpuyo diri mao ni among trabaho. Among ugmaro na lang yuta nya pag abot sa harvest, tunga na lang kung pilay abot guys. Aw bahino na lang guys ug pilay abot. So after ko nagpugas guys, pag uli nako hapit naman alas 12. Kinahanglan na sa akong banawan ni akong mga manok guys kay kainit dito sa panahon guys, sakto gyud ingon ni Lolo guys nga kinahanglan nga samtang magtudling siya kinahanglan dunay magsunod og pugas kay og dili mo sundon maugara sa dayon ang tinudling ni Lolo guys. So niundang sa mi guys kay hapit na alas 12 ting paniud ko no nya init na sad kaayong panahon. So pag uli na ako diri sa moa ako na sad gibanawan ni akong mga manok guys. So ug daghan kayong salamat sa pagtanaw na akong video guys. Palihog na lang ko pag-like, pag-share, pag-comment ug ay pagkalimot pag-subscribe guys. Daghang salamat yung tanan guys ug God bless.